Du zarokê min nexweş in. Nexweşiya telasîmyayê. Heyata wan gelekî se'b e. Dere medresê dixwîne. Lîdya Sefa dihayî. Mihemed Sefê şeşayî. Wextê dere medresê fehsê xwe diqedimîne, mesela muzakerê xwe diqedimîne. Wextê hevalê wan zêdeyî wan dibin, diesirin gelekî. Serê wan dêşe, dibî mîada xwîna wan. Nigê wan dêşe, her du çogê wan dêşe. Bişta wan dêşe dibin çentê medresê de. Ehyana jê nikan ran çentê xwe ez bi wan re derim. Ez bi çentê wan radî lêmê, ez bim heta hundirê medresê û ez vedigerim. Gelekî ser xwe diesire. Nefsiya wê nefsiya a min û a wan tev dê. Ne rokê tenê taban e. Ne mehekê, ne dirya. Sal û 12 meh nefsiya me taban e. Ev bû 15 salê me em di vî halî de ne. Zarokam heft sal ye. Ji şinga çêbûyî nexweşiya telasîmya pêre ye. Her her heyv em di derba min dibin xûnî jêr dixeyirênin. Û daîmen nexweş e, daîmen taban e û daîmen sual dike dibêje tu me te kengî te heta kengî hûn ê xûnê birdine laşê min de û xaseten wextê xûn di laşî de namênê aciz dibe, bêhnayî teng dibe, naxwaze bi zarokan re bilîzê her û her dirêjkirî ye. Çend haletî telasîma me lê ye. Ew ji ew haletane xwe me ê nekeyn. Yanî îhaleyê keyn bo xestexaneyê Nazarba min li Tirkiyê. Îlacê telasîma em ê xwenî bidey tê. Em ê xwenî bo bigorî. Ê me jî ew îmkaniyet tune li nav xestexane. Li ber we mecbûr în ey nêrîn. Mesale ey nêrîn, mesale ey gerênewe. Dway ilaceke çiyan yani zor hîna. Zor e. Feqîrane zorî natwanin yani dabînî kin bo xwe yan. Ême jî îmkaniyet me newende niye.